Y bon tarde, bon tarde, fanático de Deporte Duro. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Awe ta ki dia? Awe ta djarason dia di tur kurason, seis di novèmber di aña 2019. Mas ku klaro, seis kaba! Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira aki, mi por kuminsá bisa bo ku nos tin resultado pa bo di biljart ayera, kon kos a drai den biljart. Mas ku klaro, awe ta futbòl, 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 futbòl aki na Boneiru pa lokual ta trata e kampionato 2019, 2020. Nos tin pa bo tambe informashon pa lokual ta futbòl tambe awe ku ekipo di Real Madrid ta enfrenta Galatasaray den tremendo partido den La Champions. Mas su claro, ekipo di Ajax no por a wanta un ventaha di kuater pa un ku nan ta tin ayera kontra Chelsea y e partido e ta empata na kuater. Chelsea a hinka tres gol riba ekipo di Ajax pa empata na kuater. Kosnan no ta muchu bon den e selekshon di Boneiru. Tin bururu barara den e selekshon di Boneiru. Su selekshon ku tin aproximamente na Hermana Isla Kòrsou. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo ke men di bon skit bon bai niun kaminda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal dos ta waña pitin pam pum! Live stream ta ken a pone? Ta Feliciano? Mi no sa. Si, si. No, ta ta Shadir. Bala bala! I nos ta bek den seshon di deporte. Bon apetit. Bo ta kome ora aki. Bon probecho. Pa bo ka kabi kome kaba mas so klaro. Pa tur esnan ku ta blan salud un bon reveshon. I si ba señor Eruban pabien bai bo lo bin tur kos bon abri bo fecha natal. Awe ku ya kaba ta djarason, seis di novèmber. Pa bo mira kon lié dianan ta pasando, sigur den rekta final di aña 2019. Pa lokual ta trata informashon deportivo lokal mester bisa ku ayera tin biljart den kompleho deportivo George Nicolaas. Mester bisa ku e wega ku a hala hopi atenshon ta esun di Master Touch kontra ekipo di The Untouchable. Un dado momento e wega aki tabata empatá tres tres entre Master Touch i Untouchable. Nan tabata kabes kabes, nanishi nanishi. Pero finalmente ta ekipo di Master Touch ku ta logra gana ku skor di 5-3 di ekipo di The Untouchable. Master Touch 5, The Untouchable 3 y Master Touch ta cu un wega di ventaha riba ekipo di Sharpshooter cu tin dos wega menos hunga cu ekipo di Master Touch. Pa locual ta trata otro partidonan cu ta tin ayera den biljart, ekipo di Ricochet facil riba Tribon 5-1, Ricochet 5, Tribon unu. Aki aki aya tribon ta kohe su sètnan, pero no e tribon ku nos kustumá di kuné òf ku nos ke mira, un tribon ku ta morde, No, tribon ki ta mansu mansu, tribon ki ta buskando viktoria te ainda den e aktual kampionato di biljart. Ayera Ricochet fásil 5-1 riba Tribon, mas ku klaro. Pa locual ta trata mas di deporte mester bisa cu awe tin futbol. Futbol, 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 futbol! Bo a tende e promo, e promo cu Renny tin grabay. E promo ta torna tremendo. Dushi Renny, para ta keto. Awe ta dia di futbol. Awe cu nos tin seis Estrella Juventus awe. Estrella Juventus, tur dos ta bini di un derota. Juventus ta bini di un derota di 2-0 kontra di ekipo di Vitesse i Estrellas ta bin fi un derota ku skor di 3-2 kontra ekipo di Atletico Flamingo. Dosnan ta enfrentá otro awe, nan mester di punto mas ku klaro. Mas su clara awe bai stadion pasobra awe no tin live streaming. Mayan ta Ta live stream? Mayan ta live stream, mayan djabierne. Tampoco ta live stream. Mhm. Mañan tampoko. Ya men di ni awe ni mañan no tin live. No, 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 wanta. Awe. Awe no ta stream. No ta stream. Mañan? Mañan ta stream. Ta stream. Mañan ku ta djaweps. Djabièrnè no ta stream. Anto djadomingo no. No tin futbòl. Korekto. Ke men di awe bo tin ku bai stadion pa bo mira e wega di Estrella Juventus. Pasobra awe no tin live streaming. I no tin transmishon tampoko. No tin transmishon tampoko. Mañan ta stream, mañan ku ta djaweps, ATC Uruguay. Ta stream. Ta stream. E tin transmishon, ATC Uruguay. I djabièrnè no tin stream. Ke men di ta transmisi pero no tin stream. No, no tin stream, no tin. No tin transmishon tampoko. Ke men di. No tin hende pa bai. Djabièrnè. Ke men di uniko wega ku ta. Ni awe ni ni nos tin transmishon di. Djaweps. Transraad, pues no por tin transmishon. Ok, ke men di awe no tin transmishon, si bo ke mira Estrella Juventus bo tin ku bai stadion Antonio Trinidad, mañan ku Dios ke bo por wak e wega, tin transmishon via di live streaming tambe, ATC Uruguay i djabièrnè tampoko no tin transmishon ku ta Ariba Peru Real Rincon. Dikon no tin Dikon no tin streaming Dikon no tin transmishon Pasobra no tin hende pa traha ku e switch Correcto. Jarit ta okupá ku transmishon di Eilandsraad. Eilandsraad. Ok. Tur hende kompra di a pidi. Kompri, tur hende a kompri. E men di ba komprende dikon nos no tin live streaming pasobra ku tin hende ku tin nan ta nan tin trabou. Si si awel Feliciano a pasa e koe pa Sharito abre Feliciano di ata bo baby aki to Feliciano mes ta wak pa e transmision ta drenta loud and clear. Bo por dra ta ta problema ok ke men di kon ku bai bini wak bai stadion pasobra live stream tin bisa ah mi ta wak via live stream no awor bai stadion awor ya si si tres dollar ta barat ta karu ta karu ta nada karu ta barato dame dos mientras tanto Futbòl ta drai, pero aki aya un por laga tin su bururu bararanan den futbòl na Boneiru tambe. Mi no ta komprondé di kon kos no por bai bon na Boneiru. Ta tin un DT argentino, en ta bon. A trese DT antiyano a boneriano kon ke sea, no ta respetá tampoko un bahei di otro mundu. Awor aki atrobe problema atrobe. Nos tuma nota den prensa awe. Kapitan, tende bon, kapitan di selekshon di futbòl no ta kontentu ku maneho di e tekniko. Awor ta un kopo tiru man. Un barku no ta un kapitan e por tin. E por tin dos kapitan, si no ta sink. Un ta bisa bai links, un ta bisa bai rèks, e barku mester sink tòg. Si bo no ta contento cu maneho di e tecnico bo tin cu bay. Bo tin cu bisa e tecnico bo sa mi ta contento cu bo maneho mi ta dank mi ta bay. Wak seleccionnan grandi dicon tin cierto hungador ta keda for di e seleccion? Pasobra nan no ta di acuerdo cu e tecnico of nan no ta comporta nan mes nechi anto e ora ta dos cos tin. Sea e federacion di futbol ta hala e tecnico un banda. Pero ora bo a lama un banda bo tin ku sigui paga mi si, pasobra mi tin un kontrat ku bo. Òf bo ta bisa e hungadó tene un kos aki, si bo no ta di akuerdo ku e tékniko antobra bo tin ku bai abo. Ta dos kos tin, ya. Un ta keda si e federashon ta tuma un desishon, si ta manera e kos a sali den prensa awe, anto nos ta lesa tekstualmente loke a sali den prensa awe Over di e selekshon di Boneiru. Mientras tanto ku futbòl djadumingu awor ta wòrdu pará pa motibu ku e selekshon tin ku train, anto obra hasi preparativonan pa su wega próksimo kontra Barbados mi ta kere, anto obra pa dos siman largu no ta bai tin futbòl. Ya. Awor mi ta na bo e cuenta na color manera nan a pone den prensa awe. Faltando algun algo mas cu un siman pa e seleccion di futbol di Boneiru mira accion den Nations League, tin algun cos cu no ta canando bon. Esaki apesar tambe ayera cu e tecnico Brian van den Berg a anuncia e hungadornan cu lo biaha Pa Kòrsou kuné e próksimo enkuentro. Un ke otro unda ku dia diesshete di novèmber próksimo nan lo topa Bahamas, diskulpa mi a bisa Barbados hoy, Bahamas den Stadion Ergilio Hato na Kòrsou. Manera ya a keda publiká e siman aki ta na altura ku e último trenan ta hopi mal bishitá di e selekshon di Boneiru. Esaki na unda ku na mas ku un okashon tabatin asta ménos di e kantidat di futbolistanan pa forma un ekipo kuné. Esta djesun, ta tin asta ménos ku djesun hungadó ku ta konvoká pa e selekshon presente na training na tereno di wega. Relashoná ku esaki por a komprondé ku sigur e nivel di training nan ta risibí ta pone ku e futbolistanan ta opta pa ta na nan propio ekipo, mirando ku tambe e kampionato ta andando i ku e preparashonnan den nan mes seno ta mas na nivel. Skucha e pida aki bon pa bo komprondé. Relashoná ku esaki. Por a komprondé ku sigur e nivel di training ku nan ta risibí ta pone ku e futbolistanan ta opta pa ta ku nan propio ekipo mirando ku tambe e kampionato ta andando i ku e preparashon den nan mes seno ta mas na nivel. Awor ora mi ku e frase aki no ku nan a pone ku un futbolista ta keda sin bishita tren di selekshon, optando ku kampionato ta den anto ba na su ekipo ku e ta pertenesé. E trennan ta mas nivel ta kon e tekniko ta anto. E tekniko e ta sirbi òf e no ta sirbi. Pasobra si den un den un selekshon no e tekniko su trenan mester ta muchu mas altu na nivel ku den su ekipo mes. Pasobra ta trata di un selekshon di un isla òf di un pais. Nan ta bisa, perdon, mas aleu a keda pone na altura tambe, cual incluso a keda confirma cu e capitan di e seleccion nacional di futbol na Boneiru, kende ta miembro di ekipo campeon di e isla Real Rincon, su nomber ta Rilof Yanga, ya tin algun training cu e no ta haci acto di presencia. Apesar di esaki, e ta riba e lista pa biaha próksimamente pa Kòrsou, unda no ta sigur tampoko ku e lo a hasi esaki ainda. Hmm. Wow! Tur esaki debí na un malkontentu di e manera di manehá i trata di e tékniko ariba menshoná. Tabatin kosnan ku no a kana bon durante e selekshon òf durante e selekshon su último kompromiso i biahe realisá, unda ku a a klara esakinan ainda i banda di tur esaki e manera i e nivel di práktika Manera di manehá i tambe manera di hiba e por parti di train di selekshon ta un gran preokupashon unda e kapitan si lo e vosiferá esaki, segun nan ta informá. Nan ta bisa tambe pues un situashon sigur no sano ku por perhudiká henter e ekipo unda ku si Waroradesnan unda sigur dirigentenan lo mester intermediá rápidamente. Esaki sigur si tene na kuenta ku nèt awor lo por a forma un mihó ekipo nashonal di Boneiru. Debí ku awor asta tin algun hungadó di nivel ku ta bèk despues di basta tempu, segun nan ta informá. Malkontentu ta reakshoná formalmente den e selekshon di Boneiru i nos por a mira un potrèt tambe ku nan a saka ku eksaktamente diesun hungadó riba vèlt. Wow! Nos tin oyente alinea. Oyente bon tarde den aire. Hallo. Oyente bon tarde den aire. Si. Ibi, de wak e telefon si bo ta ke bo ta yama bek atrobe. Tin un problema ku nos connection, ku nos konekshon di e linea. Bo wak, Luciano ta check un ke otro. Pero nos a trece pa bo loke a sali den prensa awe. Ibi ta Ibi ta na liña? Hallo? Hallo? Señor Ibi Seraus. El a cera mes. E por bolbe yama atrobe. 717 8273 ta nos punto di contacto. 717 8273 ta nos punto di contacto. E ta ferfelu. Manera mi a bisa bo, si bo ta malcontento cu e seccion di training di e DT cu tin awor aki, na dos cosa bo por haci. Bo por bisa, ok, mi no ta bini mas bin train cu e seleccion, mi ta trek mi mes terug, mi no ta bay den e seleccion mas. Of bo tin cu vocifera esaki como capitan cerca e Federacion di Futbol Boneriano. E Federashon di Futbòl Boneriano tin ku tuma un medida, sea e ta mantené e tékniko, pasobra e tin ku bai hasi su orientashon tambe ku ta abo so ta mal kontentu òf ta henter e grupo ta mal kontentu, ya, antobra trese kambio. P'esei bo tin ku hasi, sea ta un hende ta mal kontentu òf ta henter un grupo ta mal kontentu, Anto bo tin ku trese kambio. Si no ta asina ku ta bo so ta esun malkontentu, anto e ora ei bo tin ku bai plaats rust, hala un banda i laga e tekniko sigui ku esunnan ku si ke sigui kuné. Oyente bon tardi den aire. Wati un bon tardi. Bon tardi Ibis Rouse. Si. Wati mi tambe ke komparti ku bo anto bra akina nos tin ku bay wak ta kiko ta e problema. Sea e, laga nos bisa e hungador mester bin bisa pasobra mi ta kere ku te so, te so ta reklamá. Si ku mi ta robes mi ke pa bo yuda mi, antobra bo no por bai stroba un organisashon. Pa bon futbolista ku bo ta, Pero bo tin ku bin splika ta kiko ta e motibu. Antobra no den un momento asina aki mi no ta haña ta bon pa bini ku sorti tipo di isigensianan asina aki pa motibu ku bo ta un bon futbolista anto ku bo ta bini bisa ku bo no ta di akuerdo ku e trenador. E disir aki nan respet a kaba te den porti shon a rei. Pasobra e organisadornan di FFB kòrda bon ta nan a buska e trenador aki. I si ke trenador aki no por hasi su trabou, antobra ami no ta kere ku un hungador ta bin bisa ku e trenador aki no ta bon. Wòti, ami ta kere tende bo reakshon i tambe reakshonnan di e direktiva di FFB. Ta hopi bon pa nan yama i splika i tambe hungador aki ta kiko ta e problema. Paso abo no por bin pone exigencia anto si cosnan a brua. Total. Paso nos ta hopi brua caba wòti cu e pagamento di hungadornan aki na Boneiru. Atletico Teracora mes a perdi dieskuater hungador pa motibo di pagonan. Ante kos ki mi a ripara, mi a mira e kos ki bini basta tempu kaba. Pa ku e asuntu di pagamentu di hungadornan aki. Wak di masha danki, mi kier a tende bo reakshon i tambe tende e reakshon di e direktiva. Ok, danki na Ibis Rouse. E oyente ta manda bisa aki, Increibel pero berdad, na Boneiru unico lugar ke cosnan aki por pasa of ta pasa. Luti tin cu tur e toolsnan den su man, pero e ta mane e no sa con pa handle cu e situacionnan aki. Increibel pero berdad. Ya. Ta conto. Mi, señora Mariana, no, Mariana ta tende cu solamente campeonato. Es un hende di FFB por yama, duna su banda di medaya ki ta pasando cu e seleccion di Boneiru. Bo ta break un campeonato dos siman largo, ya, pa e seleccion su wega proximamente contra di Bahamas den Nations League. Pero awe ta sali den prensa ku ni e kapitan di e selekshon no ta presentá na training. Ya ku training ta mal bishitá ku ménos ku diesun hungador. Kiko ta pasando? Kiko ta e problema? Ta tin un entrenador argentino promé, segun mi a dispidié promé ku ora pero mester a sigui pag'é. Mester a sigui pag'é. Bo tin un entrenador nobo. Kiko esaki? Esaki tambe dor ku tin sierto hende por ta ku no ta bai kuné mester despedí tambe di dje anto sigui pag'é. Plaka tin pa tira afó? No, puntra mi ta puntra no. Ta preguntanan ku mi mes ta hasi mi mes. Ya. Kiko ta pasando ku e selekshon di Boneiru? Ken ta sali papia na nòmber di e Federashon di Futbòl di Boneiru pa nos sa kiko ta pasando awe ku e selekshon ku e tin kompromiso kontra di Bahamas? Ken tin un hende ku ta sintá ku por duna un splikashon den momentunan aki di parti di e Federashon di Futbòl Boneriano? Ta preguntanan ku tin. Nos haña ta bisa asina aki, un oyente ta bisa. Woy Rilando ta bisa mi ku pega ku e DT. Ok. Awel mañan ku Dios ke nos tin un bon konosedor di futbòl ku ya la manda un app pa mi kaba mañan mi ta bin programa. Mañan mi ta den programa mañan ku Dios ke. Ke men di un di konosedornan di futbòl di Boneiru basta hopi bon e ta bisa mi mañan e ta den programa pa duna un ke otro splikashon. Oyente bon tarde den aire. Wòti kon bai bon tardi ta ku prem. Epa! Rulian Martijn! Sí, ta asina ku kon ku bai bin, ya mi ke duna un, no duna un splikashon, pero mi a papia ku e kapitan. Ku ta Lilof. Ku ta Lilof Yanga, si. Mi ta bon kuné, mi ta papia kuné, meskos ku hopi hungadó mi ta mi ta papia ku nan. Sa kon? Anto rato rato tin kos ta sosodé i nan ta nan ta nan ta puntra mi, nan ta papia ku mi i. Pero e problema ku ku Awo, mane awor awo, si bisa awor mi. aki mi ke puntra bo un kos prome ku bo sigui. Den un kaso asina aki no, kiko mester sosode? La mi nos bai n'e punto dirèkt. Ki mester sosode? Den Un dere bon un den. kapitan ta mal kontentu, bo tin DT nobo ku no tin masha tempu, ya, bo ta tin un DT prome ku bo a paga, despues bo a sigui paga, nan kere bo a sigui pag'é, awor bo a bin ku nobo, awor otro problema atrobe. Ki ta bai pasa awor? Den e caso asina ki wòrdu Gorbon ta FFB ta apuntá e DT Correcto. i e DT naturalmente tin ku hasi su trabou, esei ta su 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 ya esei nan ta pag'é p'e. Correcto. Pero den e caso ki ya e DT ta esun ku ta responsabel pa e pa su ekipo, pa e performance riba e tereno. Pero naturalmente den kombersashon tambe ku su staf ke tin i hopi importante tambe semper pa ta ku bo tin un persona, un vertrouwenspersoon ku ta den Nomber e ora di e kapitan ku bo ta papia kuné tokanti e hugarnan, tokanti e wega. Pero loke a sosodé wòrdi mi ta kere mihó mañan, manera mi bo a anunsiá awor, mañan mi lo pasa, mi lo duna un un pensamentu ku di mi mes ku mi tin riba e suseso aki. Pasobra mi a papia ku e e kapitan i el a splika mi un ke otro dos siman pasá kaba i awor aki lo mi ke tòg Splike, splika toch kiko a sosode precies. Bon, ok. Nos ta wardao mañan ku Dios ke. Ok, Watty. Danki. Danki. Ok, esei ta Julian Prem Martijn, di konosementu di futbòl amplio di Martijn. I bon wak. Mañan nos tin Julian Martijn, nos ta tende. Ya ku niun hende no ta sali bin di FFB dilanti. Anto e ora ei e kos ta bai biba su bida den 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 pueblo. Pasobra fe ora ku bo mira ku tin un problema, bo mester sali. Na su rais bo tin ku kape, kape kon sali duna bosan punto di bista den cosa ku nos ta FFB, nos ta apunta DT, anto esaki, esaki, esaki ta sosode. Ya. Awor tin un kos tambe ta drai no. Esaki Ibi a bisa mi duna un splikashon òf duna mi punto di bista. Bo tin por ehèmpel, nan a skohe un ehèmpel, bo tin, mi ta kohe un ehèmpel, Real Rincon, por ta bo tin ocho hungadó den Real Rincon, digo Real Rincon den e selekshon pasobra nan tin e mihó hungadornan hoy por hoy. E kapitan tambe ta forma parti di Real Rincon. Ya. Bo ta influenshá tur e hungadónan. So ami ta wak e tur dos banda. Bo ta influenshá nan, bisa nan oke, no bai training pasobra nan a pega ki hòmber, kiko tòrna bòl kiko kiko, nan tambe ta bai, nan ta bai training. Ya. Bo tin ocho hungadó di e mesun ekipo ku por ta ku no ta bai training. Un ehèmpel mi ta duna, mi ta bisa ku ta asina. Ya. Ki bo ta hasi? Bo tin un forsa asina grandi di un grupo, di un team den seleccion cu e por manipula anytime. Anytime cu e cos no ta bay na su amen, ey tende un cos aki, nos ta boicotea training awey. Nos ta bay train siman aki. Ante cos ta bira un click caminda cu ni abo como federacion por draai. Of bo tin ku tene kos ki hasi un schoon schep kompleto bo san ta bai ke homber aki? No, mi ta trese yen mucha yòn den selekshon. Bo por ta ku mente mas abrí. Ehèmpel mi ta bisa ku ta asina ei. Oyente bon tardi den aire. Hopi bon tardi, Doctor Eddy. Ku kin? Bo Eddy Engelhardt. Eddy, kon bai? Edna ku bo. Bon. E neki basa dia m'a bel bo ultimamente, basa mi keda straño pasobra mi no haña niun reakshon di Ibio, no. No, el a keda ketu. Awor, basa kiko mi kier a bisa e dia, pero mi di na ward'é pa un otro dia. Ken na Boneiru ki por bisa mi si tin espasio pa dies ekipo den hoofdklasse na Boneiru? Na tin un disko ta bisa no hay kama pa tanta gente, nos tabata tin e struktura kaba bon hinká den otro ku bo tin por ehèmpel ana misa awor aki ku tin dies tim, seis tim den hoofdklasse, Kuater tim den A klas of bo sa e klas mas abou. Anto bo ta kada aña bo ta esun a baha ma nen tin tin na Kòrsou. Awor dikon nos tin dies tim un tim a pèrdè ocho nada. Korekto. Hèf hard pero danki. Bon bon. E tin rason banda ya. Ora bo bo tin un tim yòn young boys pakiko yama young boys? Bo ta pone den bay, bo tin ku hunga, demostrá bo nivel di futbòl ku bo ta kapas di klasifiká pa bai ariba, bo ta bai ariba. Bo tin ariba Peru, ta tin un aña di dispensashon, ta tin un temporada ku ariba Peru ni sera en ta sera, pap pap pap, bo a bira man, bo a dun'é un fair chance atrobe pero bo dun'é e bounan pa e por bin ariba, ya. Teamnan ku bo bira na nivel, si ta ATC mes ku ta un team si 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 en si no ta presta pa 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 mantene un wega riba un nivel di futbòl aceptabel si tin ku bai abou bai abou si bo ta bon bo ta bo ta krese bin ariba esun ku ta mal ei riba nan ta bai abou ya e tin rason e tin rason ta konan ku bo por evalua anytime pasobra bo nivel di futbòl no ku mas team nifiká ke la lanta. Bo nivel di futbòl ku mas tim ka nifiká lala. Mesun kos ku bo ta kue den biliar tambe. Laga nos ta klaro, mano. Den biliar bo ta kue timnan ku tin un dado momentu bo no ta balotá niun tim tampoko. No, no, no. Esnan ku tin mas edge, ya. Tin dos tim sigur den biliar ku nan nivel no ta nivel di e timnan ei. Anto no mester skonde mes, ni Aaron Martes, ni Vocero ku ta Charles Thomas, nan sa tambe ke dos teamnan ei, nan nivel no ta riba nivel di e sobrá teamnan ei. Si ta ocho nan ta, seis ta riba un nivel super, e dosnan ei ta riba un nivel mas abou. Kla, nos tin, no tin diskushon. Ya, no tin. Pero atrobe ya ta keda na kada dirigente kon nan ta wak i kon nan ta adaptá nan nan sistema di di ta. Ya. Sigur sigur. Hopi kaminda ta pasa na mundu tambe. Tin hopi kaminda ku bo ta mira ku tin nivelnan muchu mas ayá di otro timnan. Ta na Boneiru so. Nos no pensa ku ta nos so. Awe tin champion. Awe ta. Real Madrid ta enfrenta Galatasaray den tremendo clash den Santiago Bernabeu ya na Madrid. Tremendo clash awe, sigur sigur Real Madrid a gana un panada su wega ke la hunga kontra Galatasaray awor aki nan tin chance na kas pa mustra ku nan un panada y nan por amplia ku mas gol riba e ekipo aki ku no ta konta ku Radamel Falcao ku ta nan astro maximo e colombiano no ta un awe pa Galatasaray esei ta e astro mas grandi ku tin den ekipo di Galatasaray ban wak kiko ta pasa awe ayera ekipo di Ajax dilanti facil facil kuater uno pero dos karchi kora tambe afecta nan den den un minuut dos karchi kora kai. Imagina bo, dos karchi kòrá por, dikon no? Karchi kòrá pa bo, karchi kòrá pa bo. Anto e ora ei, asina e a bin trese ku Chelsea a bin empatá kuater kuater, ganando Ajax kuater di un di Chelsea. Ajax a bin, Chelsea a bin empatá kuater kuater, ya. Nan ta bisa Diego Gregorius lo por ta rumbo pa Cincinnati Reds. Asina ta bisa, Fe kaminda el a bini. Ke men di Didi Gregorius nan ta bisa lo por ta rumbo pa Cincinnati Reds, the Big Red Machine. Didi ta spera di firma un contract di sinku aña pa ochenta miyon di dollar. Esei nan ta buskando pa e shortstop aki, Didi Gregorius. Sinku aña, ochenta miyon di dollar. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte. FC Barcelona no mas leu ku empate kontra Slavia den Camp Nou. Barcelona tambe a bira manera ta kon. Barcelona falta di gol aki. Unda Jurick Marchena ta? Ora Barcelona gana so Jurick nan kita yama. Ora Barcelona perde kita koro pa Valencia. Ketu ketu den Caribe. Ta kon do. Jurick, mi primo Marchena, FC Barcelona no mas leu ku empate kontra Slavia den Camp Nou. Ay Dios! Ambos sekur i gol a kuminsá kai aki pa Barcelona aki tambe. Messi, mi ke bolbe gana Champions League un bia mas. Messi ke gana Champions League pero ku ni Slavia ki bon por gana ta konto. Anto den Camp Nou, den bo mes stadion ta kon. Tin ku buska un modo di sensia, sensia, sensia e e team di Barcelona ki wak ku nan por kuminsá hinka gol. Zidane ta un payasada pa pensa ku mi ke pa Bale bai na yanüari próksimo. Pero, Zidane ta lubidá ku algun tempu pasá e mes a duna den un deklarashon den entrevista ku Bale mester a bai awe, fe ayera mester a bai. Pero atrobe, Zidane aki a drenta pa Real Madrid aki bek, pero e drenta ku masha bon pia si e biaha aki. Te di Zidane ku nan konosé, un Real Madrid ku basta problema, ku basta inkonveniensia. Ku basta bururu barara aki aya, ken ka bai, ken ka bai. Ata nan ta buskando otro hungadó pa kumpra ki Real Madrid nan sa ken mas nan kumpra. Ya. Ta buskando otro hungadó pa kumpra e ekipo di Real Madrid. Si, si. Awor aki djis aki nan ta kumpra tur hungadó ku tin. Wak ku nan por drecha e team di Real Madrid. Fe dia mi a bisa mi amigu, ya, ku a skibi mi awe meinta, fe dia Cristiano Ronaldo a bai. Tinda Real Madrid no a logra yena e buraco ey. For di dia cu Cristiano Ronaldo a move, primo di Feliciano aki, nan no por bini cla. E team ta keda un team poco mediocre, un cayente un friu. Ya. Ata aki, Real Madrid den negociacion cu Napoli pa Fabian. Ata Real Madrid ta buska Fabian aki tambe, un tal Fabian. Awor ta tin un homber ku ta atende ku e Bonaire tan Feliciano pa Venezuela, Fabian de Caso. Awor ta tin un Fabian aki tambe ku Real Madrid ta buskando aki. Ta konto. Yankees a entrevista David Cone, tremendo pitcher pa coach di picheo. Oye, esaki si ta kaliber man. Esaki si ta kaliber. Umm, David Cone, hombre, tira hopi tempo pa Mets di New York tambe. Tremendo pitcher, David Cone. Umm, amo aki tin un sinker, bòl ta tira no. Poko hende por tira el'e. David Cone. Ta mesco Fernando Valenzuela tambe di Dodgers, tin un screwball ta tira. Masha ten mi mira hende ta tira screwball. Screwball ta un bala cu ta masha efectivo mes pero nan ta bisa a largo plazo e ta caba cu bo brasa. Entonces e a pone cu el a caba cu e brasa tambe di e tremendo pitcher mexicano aki Fernando Valenzuela un di e hombernan cu miño screwball ta tin den baseball di Grandes Ligas. Screwball! Sigur no. Dames en heren, abri telefon pa nos proba cu nos tin un oyente un oyente na liña. Nos tin un oyente bay yama nos aki. Yama numa. Nos tin oyente na liña aki. Ban wak ki ta bay pasa. Mas cu claro. Tin un oyente a bisa aki, Asina mes, manera bo a bisa, un hungador tin problema ta influencia tur cos. Bon, mi sa. Por ta e oyente e hungador mete na liña aki. Oyente, bon tardi. Bon dia Palwa, bon dia pa bo oyentenan tambe. Bon tardi Rilaf, kon ta bai? Me tende basta hende yamando den loke so papia riba riba ei. Ya, e kos ta simpel, no ta manera Rilaf ta influensia niun hungadó. So kada ken ta liber pa sa kiko nan ta hasi i mira. Korekto. Pero echo ta si mi sa ken ta informante na Boneiru, anto mi mes ta kontra di koi ku ta daña e parti futbòl, ku ta manda informashonnan pa vigilante, anto ku vigilante mes ta usa nan kontra nos. So ayera en bèrdat mi a haña un yamada di vigilante, e dia ta bin komprendé ku mi ta rabiá ku selekshon ke señanan te ora ami a splik'é gewoon loke nan ku ta pasando, pasobra no ta asina manera ku ta djawe pa mañan bo ta rato, pasobra nan aki tin Basta rato andando cu bo mes e dia na radio despues cu nos a binda tin un cu e otro cu un masajista riba tribuna cu tur eseinan cu coach a lef grupo cu no a tende di dje. Despues ta bolbe bin bek mi di nada un pasa cu eseinan anto ami ta tin mi punto di bista nan riba e cos anto cu dado momento ami cu e coach mi ta tin combersacion cune e no ke tuma conseho. Anto ku el a bira un tiki arogante riba di mi, anto ora mi a splik'é ku mi ta fo, mi ta distansiá mi mes, e sigui ku su maneho, no mané ku e ta haña ta bon, pero ora ei ami ta hala tras. Anto esei e kohe tin kasi dos siman kaba ta andando ku mi ta bishitá e trennan, ke men ta mané e koran ta skibi, anto ku hungadónan ta yega esei ami por yuda. Hopi hungadó si aserká i bisa mi, si mi ta bai, nan no ta bai, pasobra nan tambe no ta di akuerdo ku e ku nan ta kanando, pero. Ya, ami ta haña e ami ta esun ku tin ku sali papia. Ta un hende FFB mes mester por sali pa aklará e ko òf e coach mes pa aklará su situashon. Awor abo den bo kaso bo no aserká niun miembro di direktiva di FFB bisa nan den un kos oke ami ta un deportista mi ta i ora kos no ta kana bon mi ta aserká bosnan ku bosan a apuntá e e e DT nan pa wak si su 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 aktitut ta kambia si òf no. Ya, pero semper ta bisa tin cierto cu mane wak cu mi no ke bisa publicamente asina cu si bo tin hende reloj. Mi ta kere ta debidamente cu mes por tuma contacto cu nan pa nan por papia paso e eigenlijk na Boneiru nos tin hopi hende nan nos gusta papia con ta ora pa e actonan pa tuma decision tur hende ta hala atras laga bo so para bo so. E dos asistentenan tampoco no ta contento ta nan mes ta esunnan cu ta acerca mi cada be reloj tin problema reloj kiko e coach awo cu reloj A hala hala tras, atendé, a nan mes a keda, anto ta manera Dari Love ta esun malu, bo komprendé, manera tur hende ta kaba ku bo na radio, pero ta p'esei nunka Boneiru no ta yega, anto ami tur hende ku sa ku semper ora mi bai, mi yonga ku al mi krupa pa Boneiru defendé, anto tin ora bo bo no ta sigui den kos ku hendenan tin nan propio agenda, so e coach pa ami tin su propio agenda, anto mi ta mira e e kurason ku nos tin pa Boneiru. Awor un dado momento Rilaf nos a tin un coach prome argentino cu tambe ta tin su problemanan cu ne nos no mester sconde despues a bini esaki tambe cu su problemanan cu ne despues nos a purba coach local mes tambe cu tambe ta tin problema cu ne cu tur eseynan ki ora nos ta un hende cu bisa realmente bal la pena e hende ki aun nos a sali fe fe tanto problema cu nos tin cada be cu DT nan. Bon ya, personalmente mi tin hopi gana mi deseo ta pa mira Boneiru bay dilanti pero ya tin ora Ta nos mes hendenan kada be nos mes ta bringa e kosnan kritikando. Ku tur respèt pa e coach argentino ku esun ku tambe ta e hoki na esun argentino ta ta hopi bon sigur riba su materia su stof e sa ke ta bezig kuné pero e parti ku nan no ke adaptá nan mes na nos kultura anto esei ahí ta bira un problema basta grandi pero esaki mane mane e koran ta bisa su nivel di trainnan Ta hopi swak anto e e e no e no e no e no bo bo ta mira ku e no sa di kos por ta ku mucha el a atendé ku tur respèt anto e no tin e maneho kon pa atendé ku hende grandi ainda anto esei e kosnan ta pega bai bin anto tin hopi kosnan ta sali lèk ku ta bai prensa ku radio anto eseinan ta mi problema ku den un simpel echo bo tin un un grupo di kasi kuarenta hende pero tin un lista ta bai bin a sali despues ta delete bèk nos ta trahando hopi onprofeshonal anto eseinan Ta bira e problema. Di esei na ta tur e puntonan ku m'a sinta ku e coach, ku m'a sinta ku FFB tambe pa splika nan ta kita e puntonan. Anto ya un dado momento si bo ta mira ku e kos ta bai malu, sea bo ta sigui bai aden, sigui bai malu òf bo ta distansha bo mes, laga e kos sigui bai manera ta bai. Awor ta ken ta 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 evaluá esnan ki promé ku tuma nan? Pasobra mi ke manda promé bo tuma un DT bo mester evaluá esnan kos ku amba ki na unda la i a funshoná komo DT. Kiko su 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 CV ta òf kiko ta e e license ke tin ta òf kiko ta tur e kaminnan ke ta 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 DT promé ta ken ta evaluá kon aki? Ya, loke mi por bisa bo ta sinceramente wak di di hopi hende contactonan cu futbol cu nos tin cu ta cercano nan ta bisa no ki mishi no cu e coach ey bo ta tende par di cosnan ya pero ya mi no sa mi no sa esey tambe ta un parti cu mi ta ke prome pidi nan como evaluacion di e. Weganan ku nos ta tin, ta pasobra tin ora bo ta gana kos ta bai bono. Ta tin kosnan ta bai malu, nos ta gana, pero ya, no ku kosnan ta bai manera bo ta deseá. Ta un dado momento ku bo sigui mata bo kurpa mas, pa kon nan ta bai, anto hendenan ku tin nan propio agenda, ku nan kurason ta bati pa Boneiru òf ta mira kos pa Boneiru. Anto, ya, ta esei ta un problema, ta kasi dos siman ta tin tantando, m'a papia, poli papia, anto ora ya, mi. Mi bos no a yega kaminda ke mester yega ora ami ta tuma mi desishon pa mi mes ku mi hala tras. Mesei ami a bisa, Ta p'esei mi tambe keda strañamente ku mi nòmber ta ta riba e lista ku mi a bisa bon kla ku mi no ta bai mas si niun hende no bin sinta papia ku mi pa nos por aklará un ke otro. Pero esei mi ta bolbe bisa na Boneiru nos ta gusta tira piedra skonde man tambe pasobra e dos asistèntnan tambe ku nan mes a manda mi awor nan no ta sostené mi. Na awor nan mes ta den mi ta fonde esei ta gosa na Boneiru nos no ta gusta sostene otro nos gusta bringa otro nos mes nunca no ta uni pa nos por sali dilanti. M'a comprende. Ok. Mi ta spera cu mi por a clarifica mi kita tur duda anto despues di e yamada aki ya esunnan cu ke bira mi enemigo of keda mi amigo ma semper m'a custuma cu eseinan caba. Tremendo. Splicacion ta cla y raspa. Bon, un feliz dia verder pa bo oyentenan, pa bo tambe pa Lua. Danki Rilov. Bon bon. Ya. Esei ta Rilov, e kapitan. E kapitan mes a yama di e selekshon. El a bisa su preokupashon pa ku e asuntu di e selekshon di Boneiru. I atrobe bo ta mira, ya. Don Alipio, nos tin Alipio Gulu na liña. Alipio, bon tardi. Wati, bon tardi. Bon tardi, hermano. Mi ta yama awor aki komo un hende ku gusta futbòl. Korekto. Mi ta yama komo Alipio A. Gulu. Korekto. No A. Agu, A. A. Gulu. Ok. Lokual ku Rudolf a kaba papia awor ei. Si. Alipio Gulu ta para kompletamente tras, no tras, banda di Rudolf. Ok. Mi ta dun'é tur rason. Pasobra Alipio a yega trese ku e dilanti den reunion general, pero Nuene no tabata ke tende. Te asta Alipio a trese den e reunion general kaminda e ta rekonosé Obi Winklaar mihó ku e direktor tékniko aki. Esei esei so mi ke bisa na e momento aki i mi ta sostené Rudolf lokual el a kaba di trese padilanti. Un kos si ta jammer, kaminda ku e su e asistentnan no a koperá ku Rudolf. Nan ta mester koperá kuné den tur sentido di palabra pasobra mi ta na altura di hopi kos ku ta pasa den e selekshon. Danki i Rudolf no preokupá bo. Aki nos ta na Boneiru, enemigo mi no ta kere ku bo lo bai haña di di parti di e deporte futbòl boneriano. Danki i sigui asina. Danki na señor Alipio Gulu, mas ku klaro. Ki nos por bisa? Sa tende. Rudolf mes a yama di duna kara. En di FFB nan mes ta muisstil. Nan ta duna kara. Nan ta ketu. E dos TT nan, of dos TT, dos assistent coachnan tambe. No tin nan einan. Ke men di un parti di Rudolf ka bai stret riba nan. Ku bisa nan, ora boso bisa A, mantene A, no bai B. Asin, Ivy, Ivy, ultimo yamada. Dentro bon tardi. Woti un bon tardi. Bon tardi. Woti tende, ami tambe ta comparti mi pensamento hunto cu Rilov. Ok. Pasobra tende Woti, en berdad awor aki Woti tur locualnan cu bo tabata papia nan ta sali na cla Pa e fanátikonan di bon futbolista wak nan. Pa motibu si ku tin un mal komprendimentu den e selekshon, anto mester mester drech'é wòti. I no ta un ta Rilòf so ta papia wor aki, pero ta hopi biaha a papia. Tende bon, hopi biaha a papia, pero no ta tende. Ta lokual ku nan ta haña ta bon ta tuma lugar. Ante kosnan aki no ta bon. Rudolf, un poko mi por desea bo hopi forsa, pero ku si por bini un union lo ta hopi bon. Pasobra via di union Rudolf. ta hasi forsa. Mira ku bosonan por sinta na mesa i papia i solushoná e kos aki. Pasobra tende Borilov, nos ta dilanti di un un wega internashonal ku nos tin ku bai partisipá i trese bo puntonan dilanti, pasobra esei ta bon. Asina mi gusta hende, pasobra abo si a sali papia, bo a bisa ta kiko ta bo doló, awor FFB mes no por. E koki ta bèrgwensa pa akina nos ta mira ku tin kos malu ta tuma lugá. Masha danki, Wòti. Ok. Danki na Ibis Roos. Uh, ja. Hopi, hopi, hopi reaccion riba mi telefon aki nan. Nos ora ta bai, nos tin dies pa uno caba den su enemigo 24.7. Laga nos reza toch un parti otro banda. Ta bisa asina aki, asina mes manera bo a bisa, un hungador cu tin problema ta influencia cos. Ta parse ku nos deporte a para bira redu dia di dia i no informashon di dia. Kòrda ku mi persona ta traha den Instituto di Deporte i ami kier mira nos deportenan krese, nos coachnan krese, nos tur ku ta den deporte ku un nivel pa yuda. Nos ta lubidá ku nos ta un spil pa nos hóbennan, loke nos hasi nan tambe ta hasi. I abo komo mayor meskos awe. Papapapá, e korant ta bende na Boneiru, pero nos selekshon den un página negativo. Hopi bia nos informantenan ta lubidá loke bo siña Of bo paña shushi nan ku bo saka fo'i kas benta nan riba kaya, ta riba kaya nan ta keda bentá. Mi ta trese e kos aki dilanti pasobra nan ta molestiá mi. Lugá di nos drecha mas i mas, nos ta hiba nos muchanan, hóbennan, adultonan i e deporte en general, radio, media en general yuda kaba Ku hende kada of ku hende kaba ku deporte basta ku emtrigo. Uhum. Ok. E ta bisa bo mag menshoná mi nòmber. Mi nòmber ta Juni Gil. E ta traha na Indebon, Instituto Deportivo Boneriano. Bon, kos nos por bisa si no. Media t'ei pa duna informashon. Si un kos no ta kana bon ku nos selekshon, no ta na Boneiru so. Si bo kue Fox Sport, antobra bo mira ku nan ta un di esunnan mas kritiko ku tin pa lokual ta trata e deporte rei futbòl. Mi ta magina mi mes ku e selekshon di Mexikoi mester perde un wega kon ena ki ta kritiká e DT. N ta hasi wega. Si e DT n ta bon, e e e kanal ei e ta e ta gewoon limpia e DT limpi limpi ku nan ta manda e DT bai. Nos n ta nos n ta e kanal ei, pero nos n da momento ta informashon deportivo nos ta pasa. Anto si un kos no ta kana bon na Boneiru, ya, den kalke ramo di deporte, na nos deber di trese dilanti tambe. No ku nos ke Contradeci Johnny Gill? No. Nos ke bisa gewoon nos ta media nos ta, anto obra media t'ey pa un dado momento pa pasa informacionnan cu no ta bon. Y esunnan bon tambe. No cos malo so cos bon tambe. Anto den e caso cu nos seleccion tin problema, anto nos tin derecho trece dilanti. Si e sali awor aki den e corant akinan, si e no sali lo mi a tende toch, pasobra mi tin hopi canal di informacion. I un di nan, mi, mi no tin no di bi, mi no tin no di gaña, ta un di esnan ku a yama poko rati. Práktikamente e sa presis ki ta pasa den futbòl na Boneiru. Ya. Anto tin ora bo no ke ta negativo pa bo kana dilanti, ya, pasobra fei siman pasá nos por a mand'el e. Pasobra nos a sa kaba, so el a bisa nos kaba ki ta pasando. Pero nos a warda laga e parti sali, nos no sa ke ta bai sali, un kaminda e, e, e ta bai ontplof, e ta bai bula. No ta la bula aki, ta la sali aki. Fe siman pasá nos por a pas'é, no awe ku ta djarason, dia di tur kurason. Fe siman pasá. Nos a lag'é trankil, anto awe nos a pas'é. Ta p'esei nos ta strès riba e dos siman ku futbòl ta bai wòrdu parai, ku pa nos ta hopi. Ya. Dos siman ta wòrdu pará. Pero al bij al, esei ta nos baby. No hay tiempo para mas, falta seis minuut pa ta un or den sueño di mil noventa i kuater punto shete. Bo mester sa Feliciano ta kla pa bai ke parti di korte, despues nos bai ku nos kasnan komersial. Y Carniceria Latina, bo mesa ta anuncia bo cu nan a ricibi hopi cos pa e fin di aña aki. Bo bara ki bo ke come sult. Bo gusta corta orea, compadre? Bo gusta corta orea? Bai corta bo orea trankil, bai compadre. Orea ti claro, ora bo herebe orea, bo ni corte, bo ni skerfe. Ata grandi asina bo ta hinca tur e orea den bo boca come na sult. No, toch. Anto nan tin orea, nan tin salmou, nan tin pekele, nan tin tambe ta kame ku atrobe ayaka ku pika o sin pika, nan tin varkensrolada, kiprolada, skaprolada ku tur e kos ayayay, han pa herebe, han pa manda pa fòrnu. Ah ma carniceria latina, para ta keta. Dushi e karni sa bo sa herebe esnan ke ta kòrta dou dou. Rumannan e ham ta bin un be, kuminsá cheske karni sa. Esta bon. Uyuyuy. I tambe Alta Cruz Services di Gacha ku Wichi ora sa pakete pa entrega den e fin di aña aki laga nan entrega paketenan. Nan ta kampion hom. Kampion. Gacha ku Wichi ta kampion. Pakete wòrdu entrega te wòt i suma palu wòt aki tal kompania manda pa bo aki. Ahan bo danki Gacha. Bo firma aki si. Firma ku bo a risibié. Basha firma kla. Promesa. Alta Cruz Services shete uno shete ochenta i ocho ochenta i nuebe. Nochi no yega hasi bochinchi aki den. New World Supermarket seka long chun chang e se shin seng. Antiol pa riba antiol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka long. Paso long ta bende bon barata. Hasta Feliciano mi amigo aki ta kumpra seka long. Para ta kieto. Ackerman Auto Supplies ku Mitsubishi, Ford i tambe. Hyundai, Nochi bo no ta biba na Mahay, pero bo ke sinti bo hay nochi, kore den bo Hyundai di Ackerman Auto Supplies. Bo ta nochi, bai wak e Hyundai nobo pa bo abo ku bo kasá tini kore. Hyundai, Bo no ta biba na Mahay, pero bo ke sinti bo hay, kore den bo Hyundai di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera tambe tin Amstel, tin Heineken, tin Vita Malt, tin Malta Amstel, tin Zulia, tin Amstel Bright, tin Juice Ever Fresh, tin Ponche Bonaire. Ta masha hopi kos mes ti amo. Climax pa subi bo energia nochi, pa ta sibi un poko down nochi, tal bo climax mas ku klaro. Ta haci abo yerba di tremendo programa. Mi por a bisa abo, abo ku bende ke stinky nochi. Trago! Muchi mari. Nochi a sacudi bende yera, bende tabata sacudi nochi poko yera. E tabata tremendo. Hopi bon. Napa Auto Parts tur pieza pa tur auto spark plug platina condenser bearing punt jas Napa Auto Parts wey ma cu su fer Valspar pa mesa e fin di aña aki un por pasa bo siña colon di Valspar nechi colon bo bunita Special Security Services transporte di placa bo mesa seguridad y beveiliging di bo negocio of bo cas den man di Special Security Services bo mester ta Loterias Pavo Real caminda semper bay bo ta ganador por bo suerte abra na Loterias Pavo Pavo. Pavo, pero pavo real. Pòmp stashon Rincon pa bo ta en trankil, pòmp stashon Rincon, gasolin, gasoil i tambe kachi lefòn pa gas chikitu na pòmp stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, kabesia pa pilar, blòki kuater, blòki seis, blòki ocho i tambe balustrada i tambe tin mesi beton, banki beton, kabel plat, no, masha hopi kos mes. Fábrika di blòki Valentina, si na un bishita serka Errol Valentina bo mester ta. Punta Blanco Chicken Farm ta e mas tierno, mas dushi di mundu. Te bo dan fresco, fresco tur dia garantisa di Punta Blanco Chicken, Chicken, Chicken Farm. Auto City BV cu Honda, Chevy, Suzuki y tambe Isuzu. Auto City, bo mesa Suzuki ta bo cuki! Pasa wak bo auto na Auto City Boneiru, cerca Leander bo mester ta. Bonera Builders BV, nos amigo. Herbertje de Jong ta trahando kasnan di beton na kamin di bai Am Nieuw Amsterdam. Yo sa nan nan ta bini e kasnan. Ablief? Kasnan di sociale huurwoning. Si, ken ta bin? Si nan, si nan si nan e tambe por. E bende a bisa e por traha 50 kas mañana ku Dios ke ku ta bal e ta kai den huursubsidie. Huursubsidie? Si. Awel bon. E ta lanta un fundashon ariba. E ta lanta un fundashon. Nan dame nan dame ta huur kas? Sí, bo tambe por. Ah, bueno. No, Bo tin sèn? No, pero mi ke pa hende ke ta debe mi no. Si, si, pero bo mesa, UCC dice nada para UCC, ta ta metiendo na problema, ku e casco, ku hende no biba den awor aki. Bo no biba den, ora, no, wa, laga mi kabi pasa mi propaganda. No, ya biasa che, che, che. Ora, Bonaire Builders BV, Quitair NV, pa tur heavy equipment, bo mesa loader, bobcat, excavator, y tambe Bentana y porta alumina cu e termo esta pega cu Toon Fun Store. Y Toon Fun Store, San Nicolas a laga tur regalo. Bay busca bo regalo na Toon Fun Store. Claro, tin cu paga pa bay cune si no. Toon Fun Store! Bo mesa tur cos bou di un dak. Flamingo Communication di Bert Bergman, stempel, flyer, banner, cu tur eseynan, bon boek. Flamingo Communication ta kla pa traha nan pa bo. Nos Strea, oficina di Nos Strea caminda semper bay pa ta un ganador. No lubida cu Nos Strea bo por cumpra 25 dollar di un cuater cifra riba un punto di benta na Nos Strea. Ingrid cu Ruth ta warda bo. High Test Boneiru, bo mester di switch, bo mester stop contact, bo mester tambe di rope light cu tur eseynan pa dorna e fin di aña aki. Mi ta recomenda bo e Tremendo negoshi aki di High Test Boneiru. No lubida ku tur e rotondanan ku bo mira nechi dòrnai ta High Test. High Test Boneiru di Gerald Ellis a dòrna nan mas ku klaro. I tambe Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shave en dish, Toyoba Stag Grill pa tur kos pa bo fiesta. Flamingo, Flamingo Party Rentals mas ku klaro. Ku nan telefon, shete un shete 84 26. Magazine Rey ku a bisa E Milo, e re Milo. Ii! Ay ay ay, Magazine Reina entra di Rincon ei, no lubida riba nan tremendo marshe nochi lea! Anto e prome prome ke men di e prom e siman prome ku fin luna ei, e marshe nochi lea mira ki un kos ainda ta bai e marshe bo. Nan gusta e marshe mes mes mi ta bisa bo esun di Magazine Rey. Caribbean Laundry Services. Lo mester sa e pañanan ta bon labá dor di ekspertonan di Caribbean Laundry Service. Nan ta laba, nan ta pèrs i tambe bo bai e self service kaminda bo mes ta laba bo paña. Esaki ta Caribbean Laundry Services. Pegá ku stadion di playa ta keda Caribbean, Caribbean, Caribbean Laundry Services. I tambe por ultimo nos tin nan di kria bon. Bo mester sa kuminda pa bestia ta kria bon, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. Tur nan tin kuminda pa nan na kria bon. No lubidá riba nan tremendo marshe e promé siman di kada luna nobo ku habri. E marcha di Cria Bon. Un minuut pasa di uno ta pone punto final nos edicion di Deporte pa awe. Di parti nos tur cu a traha pa bo awe, Feliciano da Silva piloto tras di control y bo servidor Walter Cristobal Sandoval Emerenciana. Pasa dushi atardi cuida curpa. No chiba nan ta caminda, keda sin awe. Awe nos tin e nos hendenan. Axel Engelhardt, esa e nos a haci Thirsty Week la Correcto. semana pasa. Awe nos tin un otro tema di un otro persona, Christian Swirs. E mes no por tei, pero nos lo kombersá. Bingo. Te mañan. Ku Dios su poder. 94.